¿Cómo están, gente de YouTube? Hoy vamos a hacer un avión de papel. Vamos a necesitar unas hojas, unas tijeras. Bueno, esto no me sirve. Como ven, tenemos nuevo fondo. Del canal. Bueno, ese es el nuevo fondo porque nos moldeamos un poco de mi habitación. Vamos a quitar una hoja. Hoy vamos a hacer un avión de papel. Y le van a quitar obviamente las cositas estas con la tijera. Ya la cagué. Vamos a hacerlo con tijera. Y les voy a dar un tip. Bueno, una vez que yo quité todo esto, les voy a dar un tip. Siempre para hacer un avión, tiene que estar la hoja así, como hicimos el barquito, que lo doblamos así. Y tiene que estar como un coso para dibujar en arte, ¿viste eso? Así. Y siempre tiene que estar así, doblado. Siempre. Porque esto hace que esté más mejor. Bueno, van a hacer esto así, lo van a sacar y van a hacer así. Y van a hacer así. Y tiene que quedar como algo así. Todo así. Y ahora vamos a hacer otro tirita más. Es muy fácil hacer un avión. Vamos a hacer otra tirita más así. La punta tiene que quedar bien puntiaguda. Así. Y lo mismo con el otro. Lo mismo con el otro. Todo esto van a doblar así. Van a hacer esto así. Van a hacer esto así. Y van a hacer esto así. Una vez que quede así, ya van a doblarlo como un avión normal. Esto van a hacerlo así. Van a acomodarlo, van a hacerlo así. Y van a hacerlo así. Se va a hacer así y van a hacer así. Y eso fue todo. Muy fácil. Y si quieren hacer otra cosita, píntenlo. Pero si quieren, hagan esto. Corten un poquito acá así. Y después lo suben. Acá está. Y así quedaría esto. Gracias. Si me dijeron saludo bien. Bueno, vamos a hacer así. Y ya estaría. Eso fue todo. Y si quieren otro video más haciendo manualidades con papel o cartón, denle like y suscríbanse. Chau. Y este fue el avión y este fue el video de hoy.